Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: мышкала 100-ҩык инарзынаԥшуа Очамчыра ихацыркуп ихымԥадатәиу амедицинатә бгаԥса ауааԥсыра рыҭаразы ашәҟәы рҭагалара. 25 шықәса раахыс ӡыда ақыҭақәа Баслеи Драндеи рынхацәа ацхыраара иаҳәоит. Аҿиаразы апроектқәа: Тҟәарчал имҩаԥысит Жәларбжьаратәи аусутә еизыҟазаашьақәа рфонд еиҿнакааз астолгьежь. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит ООН ахәыҷтәы фонд анапхгаҩы Лаила Омар Гад. ООН ахаҭарнак лзы ари аҵыхәтәантәи еиԥылароуп. Уи Аҳәынҭқарра Ахада изеиҭалҳәеит ахәыҷқәа рыхьчареи, иара убас аҵарадырреи агәабзиарахьчареи рхырхарҭа аганахьала ЮНИСЕФ апроект хадақәа. Рауль Ҳаџьымба ахәшьара ҳаракы риҭеит арҭ апроектқәа, иагьазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу ацхыраареи ашәҟәқәеи аԥсуа бызшәа аҿиаразы акырӡа шрыҵаркуа. Аус злоу жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рԥышәа ҳтәыла аспециалистцәа ишьҭыркаароуп. Зегь реиҳа ихадоу, ҳаԥхьаҟа ицәырҵуа азҵаарақәа жәпакы ҳтәыла ахала аӡбара алшо аҟаҵара ауп, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Лаила Омар Гад агәыӷра аалырԥшит Аԥсны анапхгареи ООН ахәыҷтәы фонди қәҿиарала русеицура алыршахап ҳәа. Рашәара 17 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит атәыла агәабзиарахьчара аусзуҩцәеи аветеранцәеи. Шәара иалышәхит аџьабааи арыцҳашьареи ахаҵгылареи зҭаху азанааҭ. Еснагьтәи шәусура хыԥхьаӡара рацәала ауаа ргәабзиареи рыԥсҭазаареи еиқәнархоит. Аԥсны ауааԥсыра ахә ҳаракны иршьоит ргәабзиара ахьчара гәык-ԥсыкала шәахьазнеиуа. Ахәышәтәырҭақәа рҟны аус руеит зус бзианы издыруа, здырреи зԥышәеи ҳараку аҳақьымцәа. Урҭ ирывагыланы раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟарҵоит Аԥсны анҭыҵ адыррақәа зауз аҳақьымцәа ҿарацәагьы. Иахьа шәҿаԥхьа иқәгылоуп имариам азҵаарақәа. Аҳәынҭқарра Ахада агәабзиарахьчара аусураҿы алҵшәа бзиақәа раарԥшра иазҿлымҳауп. Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны ауааԥсыра ироур рылшоит ихымԥадатәиу амедицинатә бгаԥса. Агәра згоит ҳтәыла иқәынхо зегьы уи ишырзаԥнаҵо иҳараку амедицинатә цхыраара аиура, аҳәоит Аԥсны атәыла Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала акыр шықәса агәабзиарахьчара аганахьала лусуразы Гәдоуҭа араион Жәындәрыԥшь ақыҭа афельдшер Анна Гәыбаз иланашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Маи 15 инаркны Очамчыра ихацыркуп ихымԥадатәиу амедицинатә бгаԥса ауааԥсыра рыҭаразы ашәҟәы рҭагалара. Аполис зауз зегьы алшара роуеит хәыда-ԥсада Урыстәылатәи Афедерациа еиуеиԥшым ахәышәтәырҭақәа рҿы аҽыхәышәтәразы. Аҽаамҭанык еиԥшымкәа есыҽны Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәоуп. Арахь иаауеит 100-ҩыла амедицинатә бгаԥсатә полис аиуразы ашәҟәы зҽанызҵарц зҭаху. Иахьа сааит ҳбольница, Ҳчымчыра араион абольница аҟны. Ибзиангьы ҳрыдыркылоит, аполис ҟаҳҵоит, Урыстәыла ҳачмазаҩ хам егьим, ҳахьрыдыркылогьы ҳдокументқәа ҳаман ҳаауеит зынӡа-ла, ибзианы ҳрыдыркылоит, иҭабуп ҳәа анраҳҳәоит иаҳзыҟаҵаз абри аҩыза аус. Иазгәаҭатәуп ари аус нагӡатәи иалагаанӡа имҩаԥгаз аусурақәа шмаҷым. Араион анапхгара азҿлымҳара ҷыда арҭоит ауааԥсыра ашәҟәы рҭагалара аусхк. Ихымԥадатәиу амедицинатә бгаԥсатә полис аиуразы иҟаҵатәу ақыҭақәа рхадацәеи амедицинатә пунктқәа русзуҩцәеи рыла заа анхацәа ирыларҳәахьан. Дарбанызаалакгьы аурыс паспорт змоу рыхәшәтәра амала ишырхәшәтәуала алаҳәара ҳарҭеит мызкы аԥхьа. Убри иашашәа ыҟаны ҳара ақыҭа иқәынхоз зегьы ирлаҳәаны, зегьы-зегьы абри ааны рпаспортқәа ҭаҩны, хымԥада, ацхыраара шыҟарҵо ала агәра ганы иҟоуп зегьы. Ҳара иҳадырҵеит ҵас қыҭала зехьынџьара ҭаацәаныла, ҩнаҭацыԥхьаӡа ҳнеины ираҳҳәарц, амедицина аполис шыҟарҵо ахәышәтәра Урыстәыла иналҵны, ақыҭа иналҵны ицаны, џьара-џьара нас ичмазаҩхо ацхыраара ширҭо ала. Иахьазы ауааԥсыра ашәҟәы рҭагалара араион аҿы еиҵахарада имҩаԥысуеит. Аспециалистцәа еиқәыршәоуп иахәҭоу атехникала, алшарагьы рымоуп мышкы иалагӡаны 100-ҩык иреиҵамкәа ауаа рыдкыларазы. Жители нашей республики получат возможность получить медицинскую помощь, бесплатную медицинскую помощь в Российской Федерации. В том числе это высокотехнологические и обследования, и лечение, которые недоступны и невозможно провести у нас на территории. Мызкы иалагӡаны ихымԥадатәиу амедицинатә бгаԥсатә полис аиуразы араионтә хәышәтәырҭахь ашәҟәқәа аларҵахьеит 2500-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра. Ашәҟәқәа ахьрыдыркыло аҭыԥ аус ауеит есыҽны ашьыжь асааҭ 9 инаркны 5-нӡа. Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы змоу дарбанызаалак алшара имоуп аполис ахарҭәааразы араионтә хәышәтәырҭа адҵаалара. Алиас Қәарсаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥснынтә аидара мҩангагатә ӷбала Ҟрымҟа идәықәҵоуп 2100 тонна абӷанҷ. Уи ахархәара аиураны иҟоуп Ҟрымтәи адгьыл бжьахабжа иагәылсуа амҩаду аргылараҿы. Аҟәатәи амшынтә баӷәаза аҿынтә идәықәҵаз раԥхьатәи аидара ԥынгылада Ҟрым инеит. Уи аус адулара ашьҭахь Ҟрымтәи ацҳа инаркны Севастопольнӡа амҩа аргылараҿы рхы иадырхәеит. Аекономика аминистрра апресс-маӡаныҟәгаҩ Гьаргь Берзениа излаицҳауа ала, Аԥснынтәи Ҟрымҟа абӷанҷ дәықәырҵоит еиԥҟьарада. Ҳазну ашықәс анҵәамҭанӡа 200 000 тонна рҟынӡа абӷанҷ дәықәҵахоит. Абӷанҷ ҭыргоит Ԥшьаԥ ақыҭа ашьхара иахьаҵанакуа. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, уи Аԥсны аекологиазы шәарҭара ацым. Рашәара 14 рзы Алаҳаӡы ақыҭан амшын иаланагалеит Урыстәылантәи иааз аԥсшьаҩцәа зҭатәаз амашьына. Урҭ рыԥсы еиқәдырхеит ааигәа иҟаз аҭыԥантәи арԥарцәа. Уажәы шәахәаԥш Гагратәи ателехәаԥшра акорреспондентцәа ари ахҭыс иазкны иазырхиаз анҵамҭа. Алаҳаӡыхь ақыҭан ацитрустә савынхара амшын аԥшаҳәаҿы аҭыԥ змаз ахҭыс ашаҳаҭра азыруеит инацәыхарамкәа аҟәараҿы иҟаз арԥарцәа Рамаз Чкотуа, Асҭамыр Цеиба, Аруҭан Папцаа. Дара ирбеит ауааԥсыра зҭатәаз автомашьына иаанымгылаӡакәа иласны амшын ишхылаз, аанахәарагьы ишалагаз. Арԥарцәа гәеиҭас ҟамҵакәа, амшын иалалан инеит аӡы иаанахәоз амашьынахь. Уа иҭатәан ԥшьҩык ауааԥсыра, шықәсыки бжаки зхыҵуа ахәыҷы дналаҵаны. Амашьына ашәқәа џьарак ада иаркын, иҭатәаз аҩныҵҟантәи ирзаартуамызт. Арԥысцәа ашә ахьаатуаз аҟынтәи рыԥсы еиқәдырхеит аӡы иаанахәоз зегьы. Уи ашьҭахь амашьына аӡы иагеит, адырҩаҽны иара ҭыргеит. Амашьына иҭатәаз аб Филипп Куликов иазгәеиҭеит аԥсҟы зкыз зшьапы апротез змоу ианхәа шлакәыз. Лара лшьапы агаз илзақәымхеит, уи иахылҿиааит иҟалаз ахҭысгьы. Зыԥсы еиқәырхаз аҭаацәа иҭабуп ҳәа рарҳәоит Рамаз Чкотуеи Асҭамыр Цеибеи Аруҭан Папцааи иаадырԥшыз хәы змам ацхырааразы. Рашәарамза 17-11 сааҭ рзы еиԥш Аҟәа ақалақьи Очамчыра араиони ршьауӷатә ԥшааратә ҟәшақәа русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аусурақәа раан Оҭаԥ ақыҭан ирбеит уаанӡа ирӷьычхьаз аԥсшьаҩы Отапенко имашьына Hyundai Solaris. Уи нагоуп аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҟәша аргыларҭахь. Азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа аусмҩаԥгатәқәа рыдыркылоит ари ацәгьоура ҟазҵаз рышьақәыргыларазы. Уаанӡа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра излаанацҳаз ала, амашьына Hyundai Solaris ицәырӷьычит Екатеринбургнтәи аамҭала Аԥсны инхо. Ацәгьауаҩы Урыстәыла атәылауаҩ дахьынхоз иуада дыҩналан амашьына ацаԥхақәа иӷьычит. Тҟәарчал ақалақь аҟны имҩаԥысит жәларбжьаратәи аусутә еизыҟазаашьақәа рфонд еиҿнакааз астолгьежь. Уи иалахәын Тҟәарчал араион анапхгара, араионтә еизара адепутатцәа, анаплакқәеи аиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа, аҿар. Аилатәараҟны афонд ахаҭарнакцәа аизара иалахәыз ирыдыргалеит араион асоциал-економикатә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы апроектқәа хԥа. Урҭ рахьтә еиҳа ихадоуп ҳәа иалыркааит Нхыҵ Кавказтәи амҩа хада Тҟәарчал иалсны ицо аҟаҵара иазку. Жәларбжьаратәи аусутә еизыҟазаашьа рфонд алахәуп ЕврАзЭС ҳәа изышьҭоу аекономикатә еилазаара. Дара хықәкыс ирымоуп ҳтәыла аекономика аҳәаанырцә аӡыргареи аинвесторцәа радыԥхьалареи. Аилатәара аартуа афонд аиҳабы Вахтанг Ԥиԥиа иазгәеиҭеит дара шазҿлымҳау Тҟәарчал ақалақьи араиони рсоциал-економика ашьҭыхра. Зегь раҳа аинтерес зҳамоу абри Нхыҵ Кавказ ицо амҩа, ицарц иҟаларан иҟоу амҩа, абри ҳара Тҟәарчалала ҳашьҭырц, абри ҳашьҭоуп. Нхыҵ Кавкази ҳареи, ҳашьцәеи ҳареи ҳаимадара, уи политика кыр зҵазкуа усуп акы, ҩба, ҳара иаҳҭаху аекономика ашьҭыхра, Тҟәарчал араион иахьа ас ашьҭыхра цәгьахеит, абри амҩала ишьҭыхны, амҩала иҿырцааны акахьы ҳазкылсуазар ҳәа ҳаилацәажәарц. Урыстәыла иазгәаҭоу апроект ду Нхыҵ Кавказтәи амагистраль аргылара актуалра злоу атемақәа ируакуп. Уи иалнаршоит Аԥсни Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәеи реимадара. Афонд анапхгара иазгәарҭеит, ари амҩа Тҟәарчал иалсны ицо аҟаҵара алыршахар, араион зегьы мацара акәымкәа, ҳтәыла мрагыларатәи ахәҭа зегьы аекономикатә ҭагылазаашьа аҿиараҟны шыцхыраара духо. Уи иалнаршоит иара убас Аҟәатәи Очамчыратәи амшын баӷәазақәа реиҭашьақәыргыларагьы ҳәа азгәеиҭеит иқәгылараҟны Жәларбжьаратәи аусутә еизыҟазаашьақәа рфонд аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Александр Ченгелиа. Дорога позволит задействовать всю территорию Абхазии в экономический оборот, позволит восточным районам в равной степени конкурировать с остальными регионами Абхазии имеющий в данное время конкурентные преимущества вследствие близости к основным транспортным, управленческим и хозяйственным коммуникациям. Будет представлять огромное военно-стратегическое, оборонное значение для Абхазии, актуальность которого с каждым годом и на длительную перспективу является непреложным фактом. Александр Ченгелиа иара убас иазгәеиҭеит, Нхыҵ Кавказтәи амҩа хада Тҟәарчал иалсны ицо аҟаҵара алыршахар, Аҟармареи Џьантәыхәи ҳәа изышьҭоу аҳаблақәа иахьрыҵаркуа ашьхатә туризм аҿиаразы аԥеиԥш бзиақәа шаатуа. Ицәыргаз аҩбатәи апроектгьы уи иазкын. Иара иҟаиҵаз ажәалагалаҟны иҳәеит, Тҟәарчал ашьхатә туризм аҿиаразы ишаԥҵатәу ашьха-шәаҩатә спорт, аԥсшьаратәи ахәышәтәырҭатәи акурортқәа раԥҵара арадонтә ӡыҵәцәқәа рхархәарала. Урҭ зегь реиҿкааразы ахарџь маҷымкәа иаҭаххозаргьы, аха шәала зцу усуп ҳәа азгәеиҭеит Ченгелиа. Аилатәараҟны иара убас ицәырган афымца лашара азҵаарагьы, хаҭала агидрофымца станциа аиҭашьақәыргылара атәы. Аҵыхәтәаны, ицәыргаз апроектқәа рзы астолгьежь иалахәыз ргәаанагарақәа рҳәеит. Тҟәарчал араион ахада лхаҭыԥуаҩ Владислав Аршба иажәақәа рыла, ицәыргаз азҵаарақәа аинтерес рыҵоуп, аха аԥхьаҟа урҭ инарҵаулан иҭҵаатәуп. Город Ткварчал, он, как всем известно, все мы выходцы отсюда, он всегда был промышленным городом. И отрасль, промышленность на второй план относить, конечно, нельзя. Промышленность тоже надо возрождать, поднимать, чтобы у нас не получилось так, что, гонясь за какими-то одними идеями, мы упустили другие моменты, которые, может, более перспективные и более насущные для нашего района. Аиԥылара ахыркәшамҭаз уи иалахәыз ргәаанагарақәа рҳәеит, иара убас ирылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Асмаҭ Чакаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Басла ақыҭан Асланӡа имҩаду аҿы инхо анхацәа аӡы рымаӡам акыр шықәса. Аӡыршәтәы аахәаны ауп ишыржәуа, уи адагьы ирацәоуп изыргәамҵуа азҵаарақәа. Урҭ зегь рыӡбаразы аҭыԥантәи анхацәа еизаны Аҟәа араион ахадарахь инеит. Уи иалҵшәахаз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Басла ақыҭа Асланӡиа имҩаду аҿы ауадаҩрақәа маҷымкәа иҟоуп. Раԥхьаӡа иргыланы, аӡы амамзаара даараӡа иаргәаҟуеит аҭыԥантәи анхацәа. 25 шықәса ҵуеит ӡыда инхоижьҭеи. Ирымоу аӡымҩангагақәа аӡы аарышьҭыртә еиԥш алшара рымам. Ианбаҳзыҟарҵо аӡы ҳәа иԥшуп кыр шықәса. Изныкымкәа анхацәа аиҳабыра рахь аҳәара ҟарҵахьеит, рпроблема иазхьаԥшырц азы. Ӡыда анхара ҳалшом, ҳааԥсеит ҳшыԥшыз. Аԥхынразы акәзар, ӡыда ахгара зынӡаск ицәгьоуп ҳәа рҳәоит еиҭа аҳәара ҟазҵо игәаҟуа анхацәа. 25 шықәса ҵуеит аӡы ҳәа агәаҟра ҳамоужьҭеи. Иаҳҳәеит знык, иаҳҳәеит ҩынтә. Ҳалаган сгәыла ӡӷаби сареи азаявление ҳҩит. Ҳцеит аиҳабыраҿы, азаявление ҩны. Иахьа уажәраанӡа аӡы ҳазыԥшуп. Аӡы зыхьӡу аграмм аӡы ҳамаӡам, ҳагәаҟуеит аӡы азыҳәан. Ари амҩаду аҿы инхоит 50 ҭаацәара. Дасу изларылшо ала рхы иахәоит. Џьара-џьара аҵеиџьқәа ыҟазар, уаҟагьы аӡы аҭабара иаҿуп. Аҽаџьара аӡәӡәаразы рхы иадырхәо илеиуа ақәа ӡуп. Убри аҟнытә, ақәа леицыԥхьаӡа аҩны ахыб аҟынтәи аӡы еизакырҭақәа рымоуп. Ақәа амоужьҭеи акры злааҵуа ала, уигьы анҵәара иаҿуп. Басла иазааигәоу анхацәа зны-зынла аӡиас аҟынтәи аӡы ргалоит, аха уи ус есымша аҟаҵара рцәыуадаҩуп. Аҳәынҭқарра ахада иахь ҳхы нарханы ааԥхьара ҟаҳҵоит, аԥыза-министр аҳәара ҟаҳҵоит, шәҳадгыл, шәҳацхраа, аӡыда нхашьа ыҟам, мҩада нхашьа ыҟам, дарбанзаалакгьы анхаҩы хәыҷык уивагылароуп, хәыҷык цхыраарак уиҭароуп, рынхамҩа цәгьоуп, рҭагылазаашьа цәгьоуп, руҭраҭых акы аадырхыргьы, уигьы ӡык аҭаххеит, уигьы изларгоз машьынақәак рҭаххеит. Аҭыԥантәи анхацәа аӡыршәтә аахәаны ауп ишыржәуа. Дара ражәақәа рыла, аӡиас Басла ӡыршәтәс ухы иузархәом, избанзар, арахь иалалоит агәам рацәа. Аӡы апроблема иашьҭанеиуеит даҽа уадаҩрак, амҩа аҭагылазаашьа бааԥсуп, иҭаԥҽуп, акаҭран ықәҵхьеит. Уи иахҟьаны ақыҭа зегь иалсраны иҟоу автобус амҩабжанӡа инеиуеит, анаҩс уантәи дасу шьапыла рыҩныҟақәа еихоит. Атакси уаԥхьар зынӡаск ҳара ҳганахь аара рҭахӡам, избанзар, ирдыруеит амҩақәа зеиԥшроу, рҳәоит анхацәа. Автобусқәа иааиуеит, ҳааргоит амна нахьхьи ацҳаҟны. Ҳалкара ԥсеит, иҩагьежьны ицеит. Ҳаргьы ҳагәнаҳауп шьҭа, ҳаргьы ҳхәыҷқәаӡам, иҳалшаӡом, нас ара ақыҭароуп, џьара ак угароуп, џьара акы ааугароуп, напы мацара ҳазааӡом аҟынтәи, хәыҷык ацхыраара ҳҭахуп, ахылаԥшра ҳҭахуп. Ақыҭа иамоу ауадаҩрақәа зегьы ирызкны изныкымкәа ацхыраара иаҳәахьеит Аҟәа араион ахадарахь, аха уи макьаназ лҵшәаданы иаанхоит. Убас ҩаԥхьа рхы еиҭарҳәаразы араион ахадарахь имҩахыҵит ақыҭа ауааԥсыра рхаҭарнакцәа. Баслаҭ ақыҭа атәы уҳәозар, иҟоу аҭагылазаашьа здыруеит, ари амра шоура иҟоу аӡыда ишыцәгьоу здыруеит, аха ажәлар срыҳәоит, иаашәчҳа, аҳәынҭқарра аиҳабыра ирдыруеит, ацхыраара ҟарҵараны иҟоуп, хәыҷык ачҳара арԥшатәуп. Анхацәа ргәалақәа рҳәеит, рыпроблемақәа еиҭацәырыргеит. Аҟәа араион ахадара урҭ ақәдыргәыӷит рызҵаарақәа хымԥада ишырыӡбо, амала уи азы аамҭа маҷымкәа ишаҭаху. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акыр шықәсқәа раахыс аӡы апроблема рымоуп Гәылрыԥшь араион Дранда ақыҭа ауааԥсырагьы. Араҟа аӡымҩангагақәа рышьҭаҵара иаҿуп, иаарласны ихыркәшахоит. Урҭ аусурақәа нарыгӡон аинвестициатә программа ҳәа ақәа ирҭагӡаны. Ажәабжь иациҵоит Даурен Аԥшьба. Аԥсны аекономика аминистрраҿы иҟоуп ауадаҩрақәа зԥыло ражәалагалақәа ахьрыдыркыло аҭел. Ааигәа уахь адырра ҟалҵеит Дранда ақыҭан инхо аԥҳәыс аӡыржәтә анбаҳарҭои ҳәа. Уи ашьҭра ҳхылан еилаҳкааит, аибашьра иалагаанӡагьы ари ақыҭаҿы аӡымҩангага шыҟамыз. 2017 шықәса рзы аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны Дранда аӡымҩангага ашьҭаҵара иалагеит. Аура 8 километрак иреиҳауп. Аусурақәа реиҳарак хыркәшоуп. Даҽа 10-15 мш рыла аӡы аурыжьуеит. Уаҵәашьҭахь аӡы ауҳашьҭуеит. Игәаҳҭоит, нас давление аҭаны егьин игәаҳҭоит, иачҳау, иамчҳау, иҟаҳҵаз зегьы, нас ҳахала аԥышәа ҟаҳҵоит убри иҟаҳҵақәоз ҳусқәа. Зегьы маншәаланы ҟалар, ҳрацәажәахьеит санэпидемстанциа, убарҭ иааины рспециалистцәа рыла абра дезинфекциа ҟарҵоит, шәа шәалакьысыр ҟалаӡом ҳәагьы ҳарҳәахьеит, шәа шәус алаӡам уи ҳәа ҳауп иҟазҵо рҳәеит, дезинфекциа ҳзыҟарҵоит, идрыцқьоит, иаҳрыцқьоит, нас атрубақәа рылагьы убри аӡы ҳшьҭоит, уигьы аушьҭтәуп, убри хәыҷык аамҭа ҳцәагоит. Аусурақәа мҩаԥызго Аԥсны ргылара иаҵанакуа аусбарҭа ахаҭарнакцәа ирҳәеит, аӡымҩангага ахьышьҭарҵо ишыҟаҵоу аҿгарҭақәа 70. Урҭ рҟнытә 300 ҭӡы инареиҳаны анхацәа аӡрыжәтә роуртә аҭагылазаашьа ҟалоит. Аӡы азыҳәан агәаҟра ду ҳамоуп. Абри иаҳҳәон, иаҳҳәон, аха ҳазыҟаҵомызт. Аҵыхәтәан абра, абри аҟаҵара иалаган, рацәак иаӡымхалакәа, иманшәаланы аӡы, аџьабаа ӷәӷәақәа иадырбалеит, аџьабаа дуқәа иҟаҵатәқәаз ирацәатәхеит, иҟаҵатәыз ирацәан. Абри зегьы нҵәарак ажәытә ус иҟаӡамызт. Абыржәы абас гәыкала инаган, гәыкала еиқәшәаны, абас иманшәаланы аӡы ҳазҭазы абас ихазкы сцеит, иҭабуп ҳәа анраҳҳәоз ҳара. Аӡеизгарҭахь аӡы халоит 100 метрак адгьыл аҵаҟнытә, уи азы иаҭахуп афымца лашара, аха аӡеизгарҭа азааигәара игылаз афымца еихшарҭа џьоукы иӷьычны иргеит. Убри азы аргыларатә усурақәа назыгӡо аусбарҭа ахаҭарнакцәа иаархәеит афымца еихшарҭа ҿыц, иадырсит ашьаҟақәа, ихыршьит афымца мҩангага ацәаҳәа. Абасала иаарласны Дранда ақыҭан инхо реиҳараҩык ӡыржәтәла еиқәыршәахоит. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла Ахада Владимир Путин Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә усзуҩ абжьгаҩ Инал Арӡынба аҳаҭыртә шәҟәи агәаларшәагатә медали ианаишьеит аҿари астудентцәеи адунеизыктәи рфестиваль Шәача аиҿкаареи амҩаԥгареи рҟны илагалаз. Ари афестиваль адунеитә мҽхакы змаз хҭыс духеит аҿар рыԥсҭазаараҿы. Урыстәылатәи акубок Миџьет иаԥсахаз Дмитри Гәазаа автомобильтә спорт азы жәларбжьаратәи акласс змоу Аԥсны аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Абри азы адҵа аҟаҵара инапы аҵаиҩит аспорти абаҩрҵәыреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытаба. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Уахынла 17, 22, ҽынла 25, 30 градус ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 24 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.